Mae ni felly ffwrdd a'n hwd yma cymal ola adran y menwod am y bore. Fydd yna rai o'r rhain yn mynd trwodd i'r rownd derfynol yn nes ymlaen, ond ar hyn o bryd da ni'n edrych ar yr Albanes Amy McNeil sydd wedi bod cystadlu ar y trin glân trwy'r dydd Llun ac yn cnifio yn yr agored fel arall hefyd. A wedyn Danielle Moja fan hyn o Awstralia, Anna Hall o Loegr, Susie Parish o Loegr a Sonia Fagan hefyd o Seland Newydd. Dyna yr line-up i chi ar gyfer y gystadleuaeth yma, a cneifwyr profiadol dros ben yn fan hyn. Golwg ar Susie Parish fan hyn ar stondin 4 hun. Lys Genad i Wlân Prydeinig, ddim yn ffarmwr, wedi dysgu cneifio o lyfr os liciwch chi, ac yn cneifio ar hyd a lled Lloegr a'r ffermydd yn sgil hynny, ac wedi mynd ymlaen wedyn eleni i ddechrau trin glân hefyd, felly yn adeiladu portffolio o brofiad a sgiliau ar gyfer y dyfodol. A chymod, dydy hi ddim bellach yn ifanc, ond mae'n edrych ymlaen i yrfa lywyrchus ymwneud y trin glân, ond ar hyn o bryd cneifio ydy'r gêm. Un o'n yn unig maen nhw'n cneifio ar hyn o bryd, a maen nhw'n cneifio'n daclus dros ben, gwneud siŵr maen nhw wedi gwneud digon. Chi olwg ar stodiau hirion y fan hyn gan Sonia Fagan o deulu adnabyddus y Fagans Seland Newydd wrth gwrs. Amy McNeil yn cael chydig bach o draffaeth efo i hoen, ond nôl â ni at Sonia Fagan sydd wedi troi gyntaf ynghyd ag Anna Hall o Loegr, ynghyd â Danielle Mojer o Awstralia. Fawr ynddi felly rhwng y tair yna. Pwy tybed sy'n mynd i orffen gyntaf? Mae'n edrych yn mynd i fod yn agos dros ben rhwng Danielle Mojer, ond Anna Hall o Loegr yn credu o ran cyflymdra fydd yn dod i'r brig. Chydig bach o drawiadau ar ôl gan hi. Coesau'r beirniad o ffordd i ni weld yn iawn, ond bottom coch gan hi fanna. Rhydwyn Price oedd y beirniad yna yn tan canu La Marseillaise y ddoi yn y prawf mawr ar rhwng Cymru a Ffrainc, lle daeth Cymru i'r brig. Pwy sy'n mynd i orffen nesa? Dal ystodiau hirion yn fan hyn. Chydig bach ar ôl o colli reolaeth yma ar y diwedd. Dyna sy'n digwydd yn aml iawn pan da chi'n colli canolbwyntio. Yr oen na bach yn afreolus gan Susie Parish, ond mi ddaw hi a fod dan reolaeth, a dyna ni, 2-3 lawr â hi. Amy McNeil yr Albanes ar ôl wedyn i fynd dros yr ysgwyddwytha yna. Trio cadw'r grib yn llawn fyddi, unwaith fyddi wedi dod o dan y gesel. Mae yna le bach reit gymleth yn fanna. Dyna ni, chlanhau dan y gesel, un yn fanna, fyny'r bol, a lawr â ni'r holl ffordd os gallwn ni rwan i'r goes ôl na. Glanhau o flaen y goes, dyna ni yn union. Wedyn, llond crib os bosib, tynnu o tuag at y blaen yn fanna. Unwaith eto dan y goes, unwaith eto gwneud siŵr bod hwnnw wedi glirio. Cyn lled ys i bosib o'r llinellau na sydd angen. Mae hwnna'n chydig bach o flaen sy'n cael ei adael, ond taclus iawn yn fanna hefyd gan Amy McNeil o'r Alban felly. Da iawn hi, a mae'n braf iawn gweld cymaint o cystadlu yma ar ddyddiau ymysg y menwod.